Nish, tá James agus Rory is sé Comhaid an le foiil amach as na buscí mór seo a lán le líródí an méid si the náí the oil. Bhfuil ceann fáilte James tá sé beagnach ag an mór chuiníir James. Fáilte an, cé ceann fáilte James. Ítach Rory go bar ceann fáilte Rory freisin. A nish, fé le quick again. Och Jake. Béir na buclaí tíb má tosú na figurí a chur le chéile tús láidir an seo. Agus a Rory ag denmhíocht a ceanna oil figure agan. Bhfuil trí cín agan? Cáhhair tú trí ever? Jane cínta na figurí cearta chur sios. Má dhéanam tú botú beag an seo féile an ruidir pantú a bot a chéile. Tá siad faoi brútíh Jim, faoi brútíh má. Carcha Cúig. Tá mé sé an oníon an scríb. Trocha Cúig. Tá gach Comhaid an buanta agus feite mar sin tá gachrad ag bra an mata. Jack ag obair an mata an seo. Carcha Cúig. Cillian ag obair an mata freisin. Agus tá siad ag déanamh seic gach ile rud a scríbann siad sios. Agsúla an cód oil a gart an uair seo agus an rusin a buint amach as an bosca. An a buclaí tíbhas sé ag déanamh seic má tá ceann bháin fáca cé tá agah. Tá gach ceann agah. Sé cín agah. Tá gach ceann agah mar sin daon seic an mata an seo Cillian daon seic gachart ar siúla Jack. Má trí? Sinné. Caiisih an cód oil an rá. Céad, nó Jack. Céirú. Tá sé an Jackar. Tá sé Jackar nuair tá tú faoi brú, Cillian. Tá sé an Jackar. Truck a second fáca buclaí Jack agus Cillian truck a second fáca sin a méid. Brusty. Cúirte. Jackie Gear the name was on cún. One trílas an cód bhfuil rud ag an agah. Tá mu beaga céir é cahar agus cúig. Ní, sin cód a scríb. Brusty. Cillian. Tá na buclaí faoi Gach carcha cahar. Gach cahar Jess second fáca. Tá Jack ag ahrú intin one trílas tá gach cahar ar éó. Agus tá Thomas Jim. Mí á. Oh, me, oh, buclaí me, oh.